Á viðskiptafræðisviði ýmislegt í boði. Við erum með grunnnám, þar að segja BS-nám, með áherslu á matvælarekstrafræði og með áherslu á markaðssamskipti. Og svo eru líka með almennt BS-nám. Þá hefur verið að taka kúrsi svo í markaðsfræði og í fjármálum og stjórnun og lögð áherslu á samskipti og samvinnu og vinna saman í hópum og teimum og svo framvegis. Við bjóðum líka upp á BS-nám í matvælarekstrafræði og það sem verður fjallaðum og tekið fyrir náminu, það er raunverulega allt bara frá sko frumvinnslu matvæla og alveg til dreifingar og sölu og bara afhendingar til viðskiptavina. Ég hef sjálf reynslu af því að reka fyrirtæki og þegar ég hóf nám hérna þá svona velti ég því alveg fyrir mér hvort að það fara í nám hafandi verið stjórnandi á hérna vinnumarkanum í langa tíma myndi bara virkilega bæta einhverju við af því mér fannst ég bara búin að öðlast ótrúlega mikla reynslu á þessum tíma. Svo sá ég það bara leið og ég raunni hóf námið að ég veit það alveg fyrir víst að hvert einasta námskeið sem ég hef tekið mun nýtast mér alla daga út af vinnumarkanum því ég kem þangað aftur. Við á félagsvísindasviði bjóðum upp á BA-nám í heimspeki, hagfræði og stjórnmálafræði sem að er í raun og veru einn kurs sem blandar saman öllum þessum fögum og býr til svona heildræna nálgun að samfélagslegum viðfangsefnum. Maður rosalega mikið að spyrja af hverju eru háð stríð, af hverju eru fleiri karlmenn í stjórnunarstöðum, hvernig getum við komið á friði eða af hverju var bankahrunið. Ég held allavega að ég sé orðin tölvert víðsýnni. Já, ég skil betur hvað er að gerast. Ég get hort á fréttir og ég skil hvað er í gangi. Viðskiptalögfræðin er einstök vegna þess að þá erum við að flétta saman greinum í viðskiptafræði og lögfræði og búum þannig til samsetningu sem er hagnýtt og hefur reynst nemendum vel. Lögfræðingar frá háskólanum Bifröst kunna ýmislegt sem aðrir lögfræðingar kunna ekki, til dæmis að lesa bókhald, þekkja rekstur fyrirtækja, eiga að geta raun og veru stofna sína eigin fyrirtæki og kunna að reka þau og þekkja lagalega hliðar rekstursins að loknu námi í viðskiptalögfræði. Ég valdi að læra á háskólanum Bifröst vegna þess að þar var boðið upp á nám sem heitir viðskiptalögfræði sem mér þótti virkilega spennandi. Þegar ég var í ML-náminu upp á Bifröst, þá var boðið upp á fyrir nemendur að fara í starfsnám. Ég hef aldrei til þess að fara í starfsnám, hinga í Landsvirkjun. Það skilaði sig síðan í áframhaldandi vinnu og sumarstarfi og lausráðningu og síðan fastráðningu. Megni af okkar nemendum eru í fjarnámi og eru þessna stattir þess vegna út um allan heim. Fjarnám er klárlega eitthvað sem við lítum á sem framtíð háskólans og í rauninni að þá er alltaf að verða minn og minni munur á fjarnámi og staðnámi. Það er að renna meira og meira saman að því leiti að háskólanám getur ekki annað en nýtt sér þá ótrúlegu tækni og þá tækni byltingu sem hefur orðið á undanförnum árum þegar kemur að því að eigi samskiptum bæði við nemendur og umheiminn og líka að viða sér alls konar efni sem er hann úti og er svo auðvelt að nálgast með tilstilli tækninar. Háskólinn á Bifröst. Hvar sem þú ert.